Паян ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсем Шупашкарти пӑр керменне кӗрекене пухӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе унта ҫитӗнӳсем тунӑ ӗҫченсене, предприятисене чыслӗҫ. Уяв умӗн агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсемпе Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев тӗл пулчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче регионти ял хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ вӗсем. Паян та отрасльти лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Ветерансен канашӗн хастарӗсене ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Специалистсенчен пуҫласа ертӳҫӗсем таранах. Тепӗр ыйту – хыт-хура пусса илнӗ ҫӗр лаптӑкӗсем. Паянхи кун тӗлне республикӑра 20 пин гектара яхӑн усӑ курман ҫӗр. Олег Николаев ҫак ыйтусене хальччен те тӗрлӗ канашлура сӳтсе явнине, вӗсене республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн программине кӗртнине каларӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Тӗлпулура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫӗнӗ проект хатӗрлеме пуҫланине пӗлтерчӗ. Ҫӗрулми тирпейлессипе ӗҫлекен комплекса М12 ҫул ҫинче тума палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ветерансен канашӗн пайташӗсене малашне те ял хуҫалӑх министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, хумхантаракан ыйтусене хускатсах тӑма сӗнчӗ. Пур ыйтусене те тӗрлӗ енчен пӑхса тухма пулать вӗт. Паян Олег Алексеевич пире ҫавӑн пек май пачӗ. Вуннӑ ветеран эпир ҫакӑнта тӗл пулӑва килтӗмӗр. Вуннӑшӗ те пирӗн пурте пӗр шухӑш. Мӗнле малалла ял хуҫалӑхне аталантарасси, ялта пурӑнакан халӑха лайӑхрах условисем туса парасси, ялти ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитани парса, ӳстерсе, вӗсене ӗҫ тупса парса, ӗҫ тупса парса чӑвашлӑха малалла ярасси пирки.